zikubwera poyera kulengeza za misonkhano yaikulu yosankha azitsogoleri osiyanasiyana maudindo osiyanasiyana kupatula makamaka kuphatikiza omwe adzayimire zipanizo mchisankho chomwe chikubwera cha chaka chamawa. Tiyambe ndi nkhani imeneyi, mwina ndiyambe ndi Mr. Kasapula. Ma convention amakhala ofunika bwanji ku democracy ya dziko? Ndofunika kwambiri chifukwa ndikumbukira president woyamba wa dziko lino founder Malemu Dr. President Mzibanda amati kukakhala convention ya chipani cha MCP amanena kuti convention ni parliament number 1. Parliament number 2 ndiyo parliament. Koma parliament number 1 kwa iye inali convention. What he meant is that ma convention amakhala more broad. Ndi chipani chose kubwera. Ndiye amayambira ku midzi, ku constituency, ku area, ku branch, mwabwera ku district, mwabwera ku region, mpaka of course actual executive. Ndiye zimakhala chifukwa the who and who of the party amakumana. Mkukambirana za chipani zawo. More importantly, tikamandikira chisankho ngati choncho ndiye ruma kasomina masankho amene masankho amene ndiye ukatifuza kuti convention bwanji ma convention ndiyo nkhaniyo makamaka amene tupita kuchisankho koma funso ndila kuti kodi zipanizi za tsegula bwanji taona kuti kumbuyo kuti makamba nkhani ya convention ya MCP kumeneko competition ndiye niyosayamba niyosayamba competition ndiganza ngati sikulakwitsa udindo wa vice president wa chipani kamwina pali anthu ambirimbiri mukakamba sonkhani ya secretary general pali anthu ambirimbiri mwina amene akuopa nda president anthu mwina akuopa president lazachakira kuti komano iyo eni yake anena kuti aloleni anthu abwere ngati wina ali pafuna kuti tikapikisane line ku convention pa udindo wa president wa MCP ine ndinokhozeka ine zisankho zili sudambira kundale yayi olomene kunali ku charity timapanga zisankho. So MCP is an interesting case because you can clearly see kuti apanga attract anthu ambiri pa udindo wina umene so wavuta kwambiri ndi wa secretary general pali anthu ambirimbiri pamenepo zimenezi zokoma ndiyo democracy kuvomereza kuti mphamvu ya anthu na amene ali ndi udindo mwina osankha adindo amene akufuna kuti akhale m'maudindo. Zulozulu lidzanazanali tamvaso za DPP kuti nawonso amakhangala amadikira kuti kodi MCP ipangadi convention ndi MCP arapanga afimu kuti tikupanga convention pa 8 mpaka pa 10 August iwonso adimbi alegeza material kuna kuti chani 17 August, yeah, 2 weeks after, maybe a week after, anzao akupanga so convention. So poyanka funso lako nzofunika kwambiri kuti zipani zipanga convention. Ndipo situkambekeza DP ni MCP yoka. Tikuyembekeza zipani zonse. UTM for example, of course, particularly ndi zovuta ndikudziwa zimene zachitika mdziko muno ngozimene tipeza mdziko muno. So probably tayo leader tamaliza dzulo. So probably panopa the organizers the of no sinaza panga convention. Kumene ndiye ofunika kwambiri nangasi mtsogoleri wawo founder wa chipani nda amene anatisiya pa 10 June ngozi ya ndege ya inachitika mdziko muno. So that will also be an interesting party to watch. Then the others, Kaguli PP, Kaguli Spanizaja, Ford, Umozi. So it should just be ngoti bole MCP TV funa kuti oseko abange ma convention. Otherwise ngasa banga ma convention tidzafusa kuti kodi inuyo upresident wanu umangokhala osapanga chisankho. Where do you get your mandate? Because at the end of the day you need to get the mandate of your party. Makambapo kwambiri makamaka munalowa ngati kuti kodi ma convention amene wa umakhala umasuka yes anthu akupita adi ndi mtimoto akapikisana kuna Steve tikayangana ma convention nipikisano kuona kuti ikuyenda mota akasakulana kamba kwambiri za ku MCP secretary general pali chimulo cha anthu yes zimene Bright Saka na kumanda mene anatuluka nchipanimo ndiko DPP jankapita convention unless itapanga some sort of magic kuti ikamapita convention ikakhe chipani cholimba koma tikapita ngati ku chipani cha Malawi Congress Party china kuyambira kale kuti tuchitsate muno bwino ndi chipani chomwe chakhandi a strategic plan yamene chipani chizipitira patsogolo titibwerere mbuyo mumene kunali Malemu John Temba amene ankatsogolera chipani chija ataona kuti alephera pa masankho was it 204 alephera masankho aja kunachika chisankho china cha 209 anaindi plan yabo inoti from nowhere kunapeza kuti convention yawo inali convention yopatsa chidwi kwambiri
unangodabwa kuti kwatukira Dr. Lazarus Chakwera amene from nowhere amene ali samayembekezera kungodabwa atulukira. Convention well structured, nkupanga convention yawo Dr. Chakwera nkusankhidwa pa convention manager 209 kupanga masankho, that was I think that was 2014, kupanga masankho MCP kulephera, nkupanga so convention ya nomwe ijaso in readiness for the chisankho cha 2019. Ndio kuzoona kuti MCP ili ndi strategic plan yawo ya whether it comes to succession plan komanso kuonesa chipani chicha intra-party democracy amayilemekeza kwambiri. Olomatu muona apa pamene amalengeza tikadzapanga convention in August amene afuna adzapikisana nawo wina aliyense ndotani omasuka. Even press conference yawo yapo said up kuna kuti amene mukufuna muzapikisana nawo ndikuperekaso ma conditions ake. Amene afuna pa mpando wa president 5 million ibwere pamenepo. Amene afuna ma positions enawa ma 2.5. Koma chomwe chanipasa chidwi kwambiri chona kuti chipanichi in line ndi its strategic plan yakuti tipite patsogolo bwanji anakuti achinyamata sawapange encourage ndi amayi amene ufuna muzapikisana nawo mtengo wake situpatsana omweyo kapena fee yake ikhala yofanana. Amene ufuna mukapikisana nawo pa mpando wa president ngakhale kufika lero khanga tambiri mpando amene akuopa akuti amene ufuna mukapikisana ngati muli wachinyamata kapena amayi half it means 2.5 pa mpando wa president amene ali achinyamata kapena amayi. Ma positions ena onsewo ndi chimene chandipasa chidwi kwambiri kuti akunena kuti chipani ichi tikamapita patsogolo chisangokhamwira chipani chomwe cha anthu oti mwina akuluakulu iya tikufunanso achinyamata ambiri mubwere nkunena kuti achinyamata amene kusonyeza kuti tatsegula tinena kuti fee yomwe muzipereka ikhale half chimodzimodzi amayi. That aspect andipasa chidwi kwambiri kuti osangotipita convention ndikukhala kale kuti amene tikuwafuna ndi awa pa mpandowu poti nasankha kale ndi awawa osaganizaponso achinyamata. Sonze kuti ngati dziko tifuna lipite patsogolo let's promote amayi ndi achinyamata mene apangira IMC osanguti just a mere convention koma convention yolimbikitsa kuti anyamata bwerani amayi bwerani ma positions amene onsewa ali open nkunenanso kuti in order to soften up kuti anyamata ambiri ndi amayi ambiri mupikisane nawo fees mupereke kufanana. Ini aspect imene yandipasa chidwi kwambiri sonze kuti chipani chija sichimaganiza zalero kuyambira kale chili ndi chimakhala ndi succession plan yabwino komanso kumakhala kuti chipani chona kuti maziko ake ndiokhazika kwambiri ndi chipani kuti sichima foundation yawo si amasewera ndi foundation yakuti iwowo they look forward. You can imagine by encouraging anyamata, imagine umeko kupa pamipando imene anyamata ena akapambane. What does it mean? It means kuti chipani chikuyang'ana tsogolo la dziko lino komanso tsogolo la chipani. Nde in short chipani MCP it's very strategic muzochitika zake. Ndi chipani chomwe chimapanga zinthu very strategic mwaphe koma mwachani mwadongosolo. Ndimona kuti aliyense azikhala ndi ufulu opikisana nawo pa mipando yosiyanasiyana makamakaso mpando wina final omwe ndiwasayidi kwambiri ndi mpando wa SG. You will see kuti mpando umene uja anthu amene apikisana pajapo anthu oti yes capable people. It means kuti chipani chichacho chikulingana kwambiri kuti khali ndi strong characters in ma positions akuluakulu ngati amene awa chifukwa SG amakhala ngati chief executive wa chipani mwini chipani. Ndiye kuti siti mpando umene ujawo wapanga attract a lot of interest ya ma candidates. So we hope kuti chipani chimenechi ndi ma percentages ya intra-party democracy and chikuona kuti chinakhazikika pa foundation akuti feyo ngati chipani tizikhala kuti futuristic political party. Pakhala pali zokambakamba kwambiri mwina ambiri amaziyankhula mozembazemba koma anthu akhala kudandaula kuti kodi sizingatheke kuti muzipanimo anthu azimasuka kupikisana bwinobwino mosayang'ana kuti ukuchokera kuti dzina lako lili ndi ma connection anji kuchipani taonapo kuti ngati suli wa family iyi sungakhale mpando wakuti mwina zimene zizo Mr. Kasakula moving forward zizafika poti zatha kapena tingovomereza ngati dziko kuti tikuyenda chonchi ngati dziko lisavomereze ngati dziko zipani zimene zikukhala ngati kuti zizifuna kuti maudindo azikhala m'mabanja momokha ndiye ife amene ali ndi mphamvu mamembala a zipani zimenezo ukunena kuti awa amatenga ngati chipani chincha kunyumba kwawo. Chipani ene ake ndi anthu chipani chichonse ene ake ndi anthu. Timothy amakamba za MCP zimene zikuchitika komeneyo chimene chimachititsa chidwi ku MCP nchanona kuti chipani chija sichitengera dzina mwina aliyense akhoza kudzuka lero kukhala president wa chipani chimene chicha. In fact achakwera asala ni 5 years 2030 muzapeza kuti amene atadzuke oti nonso mwina simuganizira kuti adzuke amene titengesa zuza iwo a president amazoda achakwera azakhala president MCP ndani achakwera anali ku church anali president zaka zambiri wa Assemblies of God timadziwa
kuti mwina akhaleko mumabodi kupeza ndi chairman a sports council kayayi kuli mapemphero mmene ubwerera pano 6 July kupeza kuti iwo acha ali ndi anzawo autitsogolera mapemphero ngati amene kuti kakhautiri pamodzi tufalitire mapemphero ngati dziko zoti adzakhala president wa MCP zinango basi one day inango kuti munthu wa basi achakwera kuti akapikisana nawo kena kuwina mpaka pano kukhala president kukhala successful mpauteke kuchitengera chipani cha MCP kuchotsa mboma mutose alliance so zimene zimafunika kuti ku MCP if MCP has survived for all these years it's because of that. Chipano nacho tunaona kuti ku MCP kuli chipani cha banja. Chipani choti kuti wina wambitsa ndi akambitsa ndi amene apitirize akhale kaya mwana wake kaya akhale mbale wake. MCP si choncho. MCP ndi chipani cha maziko ndi chipani cha deep roots and I think that's the biggest advantage of MCP kuti si chipani cha banja. Ukakamba za DPP mwina ndinenepo kuti ndiona ngati kuti before round get drama between convention in my view and here's why clearly afuna akapange endorse Peter Mutharika mwana naona kuti osamena monika kuti they will make the convention interesting osarata mangitsa it's like mujairi mene avutira wesije wa MCP ndiye basi wina nkuthamanga azakayose kwachotsa mujairi ankaka sa incumbent basi wo kugisa chiro mphamvu zawo basi kwakwa zithu kwachotsa ose then in kuti tene convention would MCP convention be interesting if that were to happen? It wouldn't be interesting. So for DPP inayo kana ka DPP kana kuona kuti let's not waste money, let's not bother people titengea tuka kumpoto ka pakati ka kuti azibwera kuti ngono ngandapa kuti zimateka kupita ku chisankho kupanda convention nanga you are to what they are doing is what probably Timothy and Steve said, just to rubber stamp Peter Mutharika as candidate. You have removed all competitors. Ananguma ratabangitsa. They made it so uncomfortable. Kurasa kalema ananguma achoke. All samena monika kuti afuna maudindo afuna fair competition. They managed to chase them out. So what's the point? What's the point? And even those that initially before Peter Mutharika said ndi maso were showing interest. Akutoka mmodzi amana mveka anatiuza kuti ine sini ngalimbana nene abwana akopa kuti ndikakanimbana na abwana that be my end atitimangitsa chimodzi akabambe pakati pana mathamanga anachoka kwambiri mwakuti panopa angokhala phe so what's the point ena wanathamangitsa kakuli anankhumwa kakuli abotomani ena ndani ose adatotha mchipani. So what's the point of going to a convention? There's no point in going for the convention because it's there just to rubber stamp. It's just for the pictures. At Hagaone, the convention, the Basijani, blue, Razimataz, the Mario Bagisujani. Angofuna Razimataz. Ungofuna a Bebetse, you know. But the point is, a convention is supposed to be the beginning of democracy. So the Kisango, Cha, September, Yamao, Kumenuza Kama candidates, a president, Kayoa, Mutharika, Kandani. They need to show us that they are true leaders. They need the mandate of the people. African mandate, they need to compete. They need to compete. Why is it that Peter Mutharika don't compete? Because they probably thought Nankuma can carry the day. Because Nankuma was saying in Nima just have so that Anangum to tap. So the question is, does DPP need a convention? If you ask me, my opinion is that they don't. Because this convention is just going to rubber stamp. Who is who? Certainly Peter Mutharika. That's my view. But I know they will proceed with the convention. To me, it's just a waste of money because there's no competition. First of all, there must be competition. And clearly, with DPP, they have killed competition. They don't want anybody with a dissenting view to say, Peter Mutharika, probably give it to someone young, some of us. You owe Mosaopa. Peter Mutharika. Even you also Peter Mutharika and go to Basdimani, no say out. Chimani Chawatu, and I'm beside Chibuanga, in a natural air. So Mangabasi, put in natural air, near in us so on his ass way, That's the impression that he has given to some of us. Maybe I should stop there. When I said Steve Mafando, just a point, Mr. Gasa, the danger, that kind of setup, then I would Zibani easy. Since Uganda that's so goal. Chabuno for a very simple question is, what is DPP minus APM? For cement of Nazis, already DPP repo, Popanda APM. Pamene Sazonabega Jena MCP has existed.
kuyambira nthawi yakamuso kunabwera gwanda chakwamba kunabwera malemu John Tembo 2014 kudabwa kuti a new candidate from nowhere mene afotokoza Mr. Kasakula munthu background ya kuchalichi Assemblies of God president kudabwa kuti akapikisana nawo ku convention ya AMCP ndikupambana atapambana chipani cha ndikugwira nabe limodzi masankho a 2014 sizinayende 2019 kuzapeza 2020 tsogole uja ndikuchitengesa chipani kuchitengera chipani cha mboma soyeza kuti zipani izi convention ija zikhala ngati a very good foundation ya kuyang'ana kutsogolo kwa chipani chifukwa zipani zikhala kuti akagwisa ntchito convention ija azikhala kuti it's one of the strategies yonetsa kuti it's part of the succession plan chifukwa okay what is DPP minus APM? Funso limene la ku DPP akanathoka liyankha even convention by allowing anthu ambiri kuti atani abwera azapikisane nawo koma chabwino pa mpando wakulu wa president akuti akayima APM pamene azawo aku MCP akunena kuti ifeyo sikufuna tipange blend ndi achinyamata how much has the DPP opened up kuti nawonso aonetse kuti achinyamata ndi amayi akuapatsa mpata soza kuti anzawo aku MCP wa samaganiza zalero amakhala ndi strategic plan yatsogolo beyond any leader MCP mazotoke after achakwera 2030 kuzabweranso mtsogoleri wina kodi nanga ku DPP ku what is DPP after APM funso limene likanathoka yankhidwa kuti convention akanatsegula kuti anankhuma pikisana nawo akadama ka Bright Saka akabambe amwanamveka 10 tonse tikapikisana amene akapambaneyo amene azapeze support ya chipani chonse koma onsewo ndikupanga zona kuti onsewo ndithu anapanga silence mapeto ake akayimira APM kodi chipani ichi chikuganizira za mtsogolo kapena chipani ichi chingoganiza za individual pa nthawi inawo okay APM anali brother wa malemu Bingu ndi chipani ichi it's a family party which is very dangerous for intra-party democracy pamene tupanganso relate ndi issue yokhuzana ndi convention chabwino Steve umaliza motani kaneno kuyembekezera zotani ku misonkhano yaikulu ya zipani nkhani yaikulu ndimene yonena kuti nyengo yomanena kuti ichi chinthu chinjathu ichi nchakubanja nthawi imeneyo ndi tinadutsa ngati dziko tili pena tidafika pena ndiye tiye tivomereze tiyende chitsogolo otherwise zonena kuti iyayi tiziketa poti iyayi ukunkwa muthalika ukunkwa uje tili ndi zipani zina ziwiri mdziko muno zidafika zidalipoti zinali zipani zikuluzikulu anthu amadziwa kuti zijauti pali anthu amati anyama zikuluzikulu zikho zoyerekeza ngati zimenezo zipani zimenezo zidali choncho at the dawn of democracy in Malawi now ngati anthu akufuna kuona zambiri angofunsa kuti kodi zipani zimene zija zili kuti lero sonyeza kuti mwina kutheka midzimu anthu sikuti amazikonda zimene iyayi amafunitsitsa kumamwera ndi tutsogoleri wina new faces abwere anthu ena aone zina osangoti ayipoti basi chichi ichayambisa nda Steve basi chizingokhala komweko ayi abale awo achani iyayi tatiyeni ndithu leave it zisiyene zikhale mmene ndithu zikuyenera kuyendera zinthu step by step as Timothy and George have said akunena kuti zipani zikhala ndi ndondomeko very strategic kumaona patali usati kungoona zapa kumayang'ana kuti kodi ifeyo kumene tikupita kutsogoloko tikuyenda bwanji kodi nanga tiyang'ane zimene tikufuna ifeyo tikulingalira ifeni yake kapena kwambiri tiyang'ane zimene akufuna Amalawi tikapanga step iyi sitiwononga zinthu sitiphochola Amalawi avomera so aziyenda akamapanga akuluakulu azipani aja azikhala kuyenda limodzi ndi step imodzi ndi anthu amene akuwatsatira amene akuchikonda chipani akangotero ndikuti ziyenda bwino koma mukangoti ayi mufune wina asafune akatiyimira ndi awo akapikisana ndi awo ndikuti zinthu sizingayende George mumaliza bwanji nkhani imene nkhani yakuti Amalawi we should be demanding zofunikira we should be demanding democracy ku zipani zathu ngati timasapota zipani ndipo tifulu panga choncho ifanira kuti ndali mdziko zinasintha 1992 Amalawi ananena kuti ife tifuna multi-party democracy komano ifeyo ngati tasankha chipani A chipani B chipani C we should support democracy let's not support individuals but support democracy zipani zimene democracy ikuchepa sizipani zosapota chifanira kuti akutiphwanyira ufulu competition is one of the key ingredients ya democracy so competition ifunika iziyambira kuchipani kudi kuchipani kuli competition kudi chipani choaphangira kudi akutengera maina kuti zinana kuti nanga how does the leader deal with the competition deal with diversity amachita udikiteta ena amati uchiphazi ungoponda basi uliweyo out get out kapena amavomereza kuti dissenting views
papero pake mukapanga debate pamene mamanga chinthu cha phindu chothandiza kuti dziko lipite patsogolo. These are the things that we must look for even when we are choosing leaders. And eventually akazakhasono afuna agwebane chisankho chenicheni. These are leaders that we must choose. Kodi uyu dissenting view amaitenga bwanji, kodi ngofatsa, kodi ngololera. Chifukwa dziko lino tifunika anthu ololera. Zona sifunika anthu aphuma othamangisa zinthu ongofuna kuti zawo ziyende. Clearly some of these people amangofuna kuti zawo ziyende. So Amalawi tione kuti kodi ma convention wabwera. This is convention season. Zikuyenda bwanji. Zibani zikuyendesa bwanji ma convention. Ndanena kale we have discussed two parties. To me at DPP they don't even need to go to a convention and waste money. Nibwerezeso palepo. Why? Because it's just a rubber stamp. Aliyese ofuna udindo wa president ena anathamangitsa ena angopanga chicken out afuna kuti ineyo nkalimbana na Mutharika zindivuta. To me that's not democracy. Kumene kunkopyezana ndi uchiphazi umene anapanga Mutharika. Muyandi imene pompo. Timothy umaliza motani. Ine ndimaliza mobweza kuna kuti ma convention ndi amene imakhala chitsimikizo kapena chidziwitso kuti muzipanimu mulidi democracy. Ani ma convention aja amathandizira kwambiri kumanga maziko okhazikika achipani kupose amwina for the next 5 years or 10 years or 20 years. Koma ngati ma convention azimkha rubber stamping kuti okay mena fotokozera Mr. Kasakula ndi Mr. Dagala kuti okay kwangu panga rubber stamp. Ndizopsa kuzipani zimene zomwe zimakhulupirira mfundo imene kuti ife tagwira ichi pasabwereso wina opikisana ndi bwana wa ndi bwana wa basa apapo ifeyo ena onse amene ali ma potential candidates ndikuathamangitsa mu zipani zawo mapetake zipani ndithu zikhala zofoka chifukwa amene anathamangisidwa aja kumbuyo kwawo kumakhala kuti kuli owatsatira ndengati anathamangisidwa mu zipani zimene ziyaso owatsatira ajaso amatsatira amene anali makandidate aja ndekuti amene aja ndokhumudwisidwa ndekuti chipani mwachitsanzo chipani cha DPP chikamapanga convention chikapangabe convention at disadvantage because amene akanapangisa kuti convention ikhale very exciting kuti chipani chionetse kuti mudi ndiye muli intra-party democracy onse aja either onse they have chickened out apanga silence ena atuluka mapetaka chipani sichikuganiza za zaka 10 zaka 20 zikubwerazi chipani chingoganiza za mwina zalero which is very dangerous for chipani ngati chachikulu cha DPP chifukwa chipani imenecha chimene chikhala chopanga set a very good example amati DPP Democratic Progressive Party democratic iyo azikhani maganizo ololera usangoti tagwira awa amene azayimira ku chipani ena anonse amene muzayimira apapa basi chokani kwapanga frustrated. It's very dangerous for the party like ya DPP. Chabwino nkhani yathu yoyamba tayitsiriza motero timanena kuti zipani zikulu ziwiri zalengeza kuti posachedwa pa mwezi wa August zikhale zikupangitsa misonkhano ikulu convention. Koma ndinakambapo kuyambirira kuti chipani choyamba kupangitsa misonkhano yake msonkhano wake waukulu chinali chipani chimenecho cha Umodzi amene anapanga kale anasankha maudindo osiyanasiyana. Nkhani yachiwiri dziko la Malawi tsopano nthawi yokhuza imfa ya mtsogoleri makamaka wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino ndi anthu ena 8 omwe anasiya pa ngozi ya ndege ikuoneka kuti yatha tsopano. President anapereka masiku 21 kuti dziko la Malawi likhale likukhuza imfa imene tikhale tikulowa mu nkhani imeneyi mwina kuyambirira Mr. Kasakula tinakambapo mbuyomu zomwe zakhazi kuchitika role yomwe media house media house anachita play nthawi imeneyi civil society organizations zipani zimene panali mina kulankhula pena kusakhala bwino kuthamawo ndi zina zoterozo komano kumapeto kwa nkhani zikuoneka kuti zinthu zakhazikika mwina inoyo itokhala nthawi yabwino yowunikira kuti taphunzira zotani munyengo ngati imeneyi. I hope utaphunzirapo china chake. Poyamba nane naso masiku apita kuti ngozi ni ngozi ili ngati imfa zina madzoti anzathu yakudwala mwina sizili bwino koma ngozi mangobwera mwadzidzidzi ndi ngozi ikabwera zoti I mean a thing like this has never happened to Malawi where you lose a whole vice president and 8 others in a plane accident, in a plane crash. Sizinachitikepo. So mwina tizikhululukire tonse kuti mwina sitimadziwa chochita tonse tinali okhumudwa tonse tinali onena kuti in a state of shock where you know grieving and amakamba pa psychologist kuti grieving ili ma stage yake. So probably tonse tinali in a state of shock. Komano wana kuti taphunzira chani poyamba ndene kuti poyamba atsogoleri athu
atsogoleri athu aphunzire kuti zinthu zikachitika asama tusema unsanga chinthu chikachitika chimakhala kuti dziko tsopano lili pa mthengenenge anthu akuyembekeza mawu omanga osati mawu opasula kapena kulankhula zionena kuti ndichoke ndine izizi blaming others unfairly sibwino choncho because lino ndi dziko tikhoza otcha ngati chinthu chachitika ndefe tuthamangira kupanga blame munthu anthu ena so to me pali ma politicians ena andale kuitemu amene analankhula zitangochitika anachita kwambiri mthengenenge amalankhula kwambiri mawu osati omanga koma mawu opasula chimenecho chimene tiphunzire fuka ifa ngati ya vice president ndi ifa ikulu ndipo ni ifa yoopsa imene ija ndi anthu amakhala kuti maganizo awo ali mthengenenge normally zinthu zikachitika anthu mafuna kuti upeze kuti mpange blame ndani that's the easiest thing it's the psychology of us people even pamudzi paja munthu akamwalira faka magwira no fit because they are processing ifa uyuyu namene amatithandiza pano uyuyu namene anali nzati pano wagwa kachere amakazweza wagwa kachere ndingati kachere wagwa tidya kuti kachere you know then they said ndi awo last week akula galimoto ameneyi akagula chigayo chimenechi afuna ameneyo azikagayamo it's how we Africans process death now if akachitika at a national stage like your vice president the attempt is that kuti mwina apangisa zinthu takuti without evidence abanga ndi kulakwa ndi usatana ena amafika polo za chala a president kuti a president apha vice awo zinthu zonena kuti nazikamba pano ndipo ndibwerezeso zolakwika chifukwa munthu amene ali ku state house sangapange zimenezo anali mbusa mkucha sangapange even oloncheche nini a fly he can't kill it. The president can't kill even a fly that's how good the president is so for someone to accuse him of such a thing ndi kulakwa and nzopweteka but so for some lessons probably that's the lesson to us the media houses we did well we gave up this we started slow komano even ifeso chinthu chikachitika makapaka pa national stage especially kuti chisankho chaka chamawa we should have realized kuti ena afuna alowererepo ati for example afuna alowererepo chonga kuti apange exact political capital iwo apezelepo ntaji odaza wina chisankho chaka chamawa exactly that's the point so we in the media should be able to see kuti awa akulankhula izizi afuna apinde zidudala zinthu zoti zili bwino ngozi afuna ipinde kuti iwo aoneka bwino aoneka oyipa amenewo tizichenjera ife media tisamakonda uthamangira mwapasa platform even anzathu aku civil society chimodzimodzi they need to be careful sometimes they play into the hands of anthu oyipa mitima ofuna kuti agwiritse chito imfa nkufuna kuti apezerepo political capital dziko likulira vice wake then you want to take that upake a president apo ngakhale oyipa iwo khale obwino kapena chipani chawo chikhale choyipa chikhale chabwino mcp ndiyo yapanga izi kaya president kuti iwo akhale ngati abwino that's very cheap it's a very cheap political gimmick zosathandiza amalawi siwopusa so ukamba za lessons I think dziko lonse tiphunzirepo phunziro more importantly kubomako aphunzira phunziro mtegeja they did everything transparently even stachitika maotopse boma musankha amene mfolole akapeze chimene chapha anthu athu panopa kuli ma investigations zikuchitika zikutheka cholinga chakuti awa oyipawo amene afuna kuti anzawo ayipe amene akugwira ufiti azawo achite manyazi kumapeto chifukwa munthu sungagwire fiti zake ulibe umboni ndiye umboni afuna lapanga digi umboni upezeke kuti tione kuti chidachitika chani kuti ndege kuti igwe idagwe ndifa chani is it because of the weather is it because the plane had a fault you know so many things to safe ndife layman sitikudziwa aviation sitikudziwa ndege akatswira abwera apaka establish chimene chinachitika dziko liuzidwa so nene kuti tamaliza ukhuza maliro dzulo zinthu zoopsa kwambiri zimene zidachitira dziko lino tingobwerezaso kuti tufuna kuti mizimu ya onse amene adataya pa ngozi imenecha kuyambira vice president plus ena ajaso 8 ndiuse mutendere Steve tamaliza ukhuza maliro amene wawa taphunzira muzodana hai maphunziro ndenda ambiri koma chachikulu nchonena kuti mmene anenera George kuti zikachitika zikatigwira pamudzi nthawi zina zake mafunika kuti no mudeke mutadeka
calm the lives and tiyamikire kuti mtsogoleri wa dziko lino adachita machawi ataona mene zili ndikubwera ndikunena poyera mwenaso tikhozaona kuti nanga sipo kuti ndi abusa ndi zimene ziji zinathandizira kwambiri chifukwa choti ngati mbusa ndikuti mwina ma scenario kapena kuti zochitika za mtundu ngati umenewo sizachilendo amakhala kuti mwina anaphunzitsa akamapanga za theology muja kuti nanga pamudzi pakagwa ngozi mukhoza kuchita hando bwanji ndiye tidaona kuti adabwera ngati mlera khungwa tsopano president ndikunena kuti iya ndikudziwa kuti kuli zambiri zimene kazikuyankhulidwa kaya wenanso mwina afuna kaya kuponika kaya ndikuponya miyala chani kumene sanaletse adamasuka kuti ayi ngati Amalawi inde pali zambirimbiri koma tatiye chachikulu nchonena kuti tiye tipereke ulemu woyenerera munthu anali vice president awanso amene apitawa sanali anthu wamba these were his aides ndi akuluakulu nsoko wadalira kaya ndi mboma wadalira kaya ndi kumene amakupita kaya kuame ku defense kaya ndi kuti konseko so adabwera mwachangu as father of the nation ndikunena kuti tatiyeni 21 days imeneyi tilire maliro chalemekeza anthuwa apite ndithu ndi ulemu wonse mamilitary honors kwa onse zimene zijamwina zimene zinapangisanso kuti ena akaganize kawiri katatu umananyamula miyala embokonya umodzimodzi ajamani nachuchu kuti panali ena kuti mwina amayankhula ngati mophudzula mayankhulidwe ake amene aja ena ngati ali anzeru adaona kuti koma ndiye sati malakwa izi sizinachitikepo nkaleronse ku Malawi nkhani yayikulu njona kuti kodi tiyenda bwanji kuchoka pano pita chitsogolo komanso ngati dziko titani kuti ngozi ya mtundu ngati umenewu isadzaonekenso pakati pathu ena gawo lina ndi limene lolena kuti abwera akatswiri akufufuza zonse zotsatira tikhale tikuzimva kutsogoloko ngakhale tamva kuti ena aja iye amene achita autopsy zawo zatuluka komanso ndikuti Amalawi akutsata ndi chidwi kuti nanga ma experts abwera kuchokera ku Germany kaya nkuti aja kumene kuti achita unearth chani koma nkhani yayikulu ndi imene lolena kuti zikachitika motere ndi nthawi yoti tsopano tiyime limodzi imene tinayimiramo tiye tichite foster peace kwabwera peace commission mdziko muno ntchito yawo yoyamba ndi imene naona ndithu ngakhale timati ndana mfumu awo kukaronga amakasungula ngati sindulakwa amene aja ndithu Kyungu yes Kyungu kuyima ndithu ndanzawo kuti ayi tiye na Malawi tisunge mbata nawo anzathu akumipingo adatengaponso gawo lalikulu kuti inde izo zili apo tatengani miyalayo bwanji tikamangire timangira nyumba kaya timangira dziyani nthawi yake sino so ngati dziko ngati Amalawi timafunika kutero kuti ayi zikatigwera mera na George kuti asati yayi koma awa ndi ala kuitsa kuti kugwira na ufiti pamudzi yayi let's keep our sanity tiye tilemekeze meti nalemekezeramo and then tione kuti popita chitsogolo moyo wathu upite motani komanso anzathu kaya ndi kundale kaya ku UTM nawonso tsopano achite figure out zomwe zitapangamba za convention zija nawonso akhala tsopano kuti otamaliza maliro popita chitsogolo tiyenda bwanji ndithudi chabwino Katete Timothy ine phunziro ambiri limwe ndaliona ndona kuti kukhala ndi mtsogoleri odekha oleza mtima ololera kuti nditukwanidwe koma ndema pachoonadi ngati Dr. Chakwera ndi chomwe ndaona kuti Malawi ndi odalitsika kukhala ndi mtsogoleri odekha oleza amene wakumana ndi zinthu zovuta koma ndikulimba mtima ndikungopereka message imodzi message yakuyanjana chifukwa Dr. Chakwera nkhani yakuyanjana sanayambe lero timakondopeka chitsanzo chena kuti atasankhidwa kumene anachita zotani anakafikira atsogoleri opuma Dr. Bakiri Munuzi kukafikira komati wota State House kukafikira a professor kunyumba kwawo ku Page House ndikukafikira Dr. Joyce Banda anaonetsa kuti ngakhale ndili mtsogoleri koma kuyanjana kuziyambiranso pa utsogoleri ndenso ngakhale pa nthawi yamavuto ngati iyi aonetsabe that kind of unique leadership skills zona kuti munthu kukhala odekha oleza mtima odzichepetsa kuti pa mavuto angavute mwa mtundu wanji mavuto ndiye nabe ndionetse utsogoleri ona kuti ndiyanjanitse anthu atitukwana chabwino anthu azambiri chabwino izi zatigwera koma choyambira ndipangipani ndifungatire kapena tonse ngati Malawi tifungatirane that is the big lesson kuti
mwa Dr. Chakwera muli utsogolera kodabwitsa kwambiri. Steve apeka bwitsanzo kuti kapena mwina ifa cha background ya ubusayi chifukwa ngakhala kumana ndi zovuta zambiri ngozi ngati akanakhala mtsogolera oti he's a weak leader. This would have been a melting point yovuta kwambiri. Koma you see mene zonse zachitikira muja mpaka tatamaliza makamaka 21 days yoli. Dr. Chakwera aonetsa kuti ndi mtsogoleri amene ndithu Mulungu adakonza kuti pa nthawi ngati Malawi idzakhale ndi mtsogoleri ngati ameneyo. Chifukwa mtsogoleri amene amatha kuiona situation that this is a tough situation. Koma ndipanga bwanji ngati mtsogoleri. Zinthu zina sindingathe zipanga handle ndekha. Ndifikireso kwa atsogoleri ena. Zitachitikatu izi Chakwera who was updating atsogoleri former president. Pamene akanakhala ena akanati basi ndine president ndizipanga handle ndekha. But he was involving atsogoleri at any level, for example atsogoleri opuma. Komanso phunziro lina lomwe ndaliona mpingo wa Katolika ndi mpingo odabwitsa kwambiri. Maulaliki amene ankachokera kwa atsogoleri a mpingo wa Katolika mabishop amakhala ulaliki uja onena kuti olimbikitsa kapena ulaliki ogwirizanitsa anthu kuti ngakhale tili pa mavuto ngati apa tiyang'ane kwa ndani kuti tiyang'ane kwa Mulungu. Mwina ndizomana nena akasakula kuti utsogoleri umaoneka nthawi ngati imene exactly sutiraso kuti payakakali moto. Uthenga mwana alikira a Bishop Msusa ngati sakulakwitsa pamene timayika maliro a malemu a vice president. Akanakhala kuti mwina ndi mipingo inayi ulalikona ukanatuka pamene wachona mwina ukanakhala likotani kuti opasula. Koma even if you can go ndikumva ulaliko omwe unalalikidwa ulaliko ufupi koma ulalikotani ogwirizanitsa Malawi kuti zolozana chalazo ayi Mulungu amakhala ndi chikonzero chake ndipo palibe munthu amene angamfunse Mulungu kuti zimwapakiranji ayi ukumwe anafusa kuti nditamfunsa Mulungu ndibwerere. This is on record. Nditafunsa Mulungu kuti kodi Amalawi akufunsa kuti izi mwalola bwanji kuti zichitike chonchi. Aliyense ndo amantha, aliyense ndo odzazidwa ndi chisoni, aliyense ndipo panopa aliyense sakumvetsetsa ati Mulungu anayankha kuti bwanji simunandifunse kuti chifukwa ndinalola mwana wanga Yesu Khristu atani kuti azunzike pa mtanda. Ulali kumene uja usulali kwa masewera. Ndi ulali kusenza kuti ukuchokera kwa akuluakulu a mpingo wa Katolika. Nde phunziro lina mwe wafunsa ndina kuti ndaphunzira kuti kukhala ndi atsogoleri mabishopu a mpingo wa Katolika mabishopu amene iwo amakhulupirira mu choonadi kuti chiyonse chimachitika chimakhala chikonzero cha Mulungu. Ndipo si bwino kumalozana chala kapena si bwino matengera pa advantage pa mavuto ngati amene wawa kuti wina aoneke oyipa ayi. Mulungu simafunsa ndimacheza ndena kuti mmene anakonzera Mulungu moyo wathu sidamfunse kuti Mulungu ndirengeni ayi. Palibe amene anafunsa kuti Mulungu kodi mungandirenge ndikapezeke pa dziko lapansi ndikapezeke ku Malawi palibe. Ndipo Mulungu moyo jakaza ufuna amautani kuti amautenga. Ndipo amautenga pa nthawi yomwe mwina anthu simukuyembekezera. Nthawi zinadi amene afotokoza Mr. Kasakula mati munthu mwana munthu akudwala ayi akati awathinka akudwala pano sali bwino adziro sanadye koma panopa sinathe kuyankhula nawo akati mwina wapita anthu mazawo koma amene anadwala. Kama kazi mzina zoti Mulungu amene anakonzera zimangochitika nkukusiyana anthu muli ndi mafunso. Pamene bwano atsogoleri mabishop a mpingo wa Katolika ndikubwera ndikupereka message yomanga. Ndeleso nina ndali imene yona kuti mwa utsogoleri wa mpingo wa Katolika mulida atsogoleri amene ali udzazidwa ndi Mzimu Woyera, atsogoleri amene amakhulupiriradi mu choonadi, atsogoleri amene iwo amakhulupirira kuti pamavuto tisadzalepo maudani. Pamavuto paina tsopano we should rise above the occasion ndikupanga preach nkhani khudzana ndi kumanga osati kumasula. A brief lesson ino mwenda phunzira anafotokoza apostle Steve ngakhale Mr. Kasakula ndena kuti ngozi ijali yese mpaka pano sakumvetsa. Kwabwera ma investigators afufuza atipatsa zomwe apeze andiboma nena kuti sinana kuti akazatipatsa zazisunga yayi everything else will be made public. Phunziro lina lomwe ndipanga koti amene amayankhulira bungwe la paki Reverend Gifford Matonga anena kuti pena pake so Amalawi boma likafuna panga zinthu zina tizitha kuvomereza mwachitsanzo kuti boma lina kuti pano patifune ligule mwina equipment kapena ndege za nyuwani zoti zizithandizira kumala defense force kandi ku polisi kandi kutiko tizakhaso fa Malawi amene tizanoti yayi mukononga ndalama ndalama imene ipite kuchakudya ipite kuchipatala chabwino ndizoona kuma sectors zonse ndofunikira koma nthawi yakwanena kuti boma likamapanga ma investment ena tizitha kupereka support chifukwa ma investment amene ajawo
mwina ubwino wake sitingathe kuona pa nthawi yomweyo koma amakhala investment ona kuti ngati dziko tapanga invest mu zimene zazo in terms of my emergencies ndi the same equipment yomwe tingayifune mwachitsanzo nthawi ya cyclone Fred ife ngati dziko tinapereweredwa inde tinako kochepa koma tinapereweredwa kunapeza kuti ankatithandiza anzathu kutibwereka mahelikopta dziko la Malawi nthawi mbuyomu boma lomwe la Congress lili mboma ndithu mbuyomu ndikumbuka dziko la Malawi linali mahelikopta okhazikika kupita ku Mozambique mwina Mr. Kasakula mkhozo kumbuka ngani ku Mozambique kuli ma floods Malawi Defense Force Malawi Army inapita ku Mozambique kukathandiza anzathu aku Mozambique nthawi yake tinali nthawi ya MCP yomwe inali ndi mahelikopta kupita kukathandiza anzathu aku Mozambique ndi mahelikopta mpaka napali nkhani yona kuti Malawi soldiers anapulumutsa mayi amene anali mu mtengo anabereka koma chifukwa cha ma floods anabereka ali mu mtengo Malawi soldiers using mahelikopta athu anapita kukathandiza funso nkumati lero tili pati ndiyeno final ndipona kuti maphunziro ndona kuti Amalawi tisamakhala anthu otsogoleraso tikati ife funa mwina boma ndikuti tifuna tigule ka ndege funa tigule undege yoti azenda mtsogolo la dziko lino tikhale patsogolo zimene zodula zimene zitithandiza chani mapeto ake zinthu ngati zizi zikamatigwera tizitha mwina kuchedwa kupanga respond chifukwa chani equipment ndiyoti mwina ndiyotiperewera ndizomwe anayankhulaso Reverend Matonga kuti Amalawi tisamakhale chizungu chakana kusa chona kuti we should not be poverty strict atisamaganize kwambiri kuti ndife anthu mphawi ayi ife Amalawi zikhala patsogolo kulilimbikitsa boma kwalimbikitsa atsogoleratu kuti mmene zilimu tiyeni mugule equipment yabwino omwe ikhoza kutithandiza pa nthawi ya mavuto ngati amenewa. Chabwino ndathokoza kwambiri Timothy. Mr. Kasakula mwina 1 minute chabe kuti moving forward. Yes. Ngati dziko sitinayime tasaka vice president. Yes. Zibani ndizosowekabe mitima ndiyosoweka koma ngati dziko tikuyenerabe kuyenda chitsogolo. Yes. Mukamba zotani. Number 1 tisayiwale vice president athu amene tataya ngozi imeneyi. Tizaorganizirabe chifukwa ni munthu amene amakonda dziko lake. Amakonda dziko lake anali munthu ofuna kuti zinthu zichitike. He was a doer. Ena amangokhala good at thinking. Pepala tipangeza koma kuti zipange zinthuzo anali wadzithu kuthamanga kuti zinthu zichitike pa ground. I think anali ndi tsogolo dziko lino as munthu pandale. Komano zatigwera ndiye tisayiwale. Plus anthu ena aja 8 tisayiwale. They were patriotic Malawians. They died in the line of duty tisayiwale. Going forward kula president vice president achopano Michael Usi tende apase support sipade oyamba ifike chokere kuchipani kwawo chifukwa ino ndikubirira kuti achilima nda Usi amagwirizana adali cholinga chimodzi. That's why 2019 achilima adatenga Michael Usi kukhala ni mmeti wawo akakhoda awina chisankho 2019 achilima cha president kuti awina namene Amalawi asankha Michael Usi banakhala vice wa president wawo. So it means what the president did Dr. Lazarus Chakwera to pick this person tayabikire chifukwa adasoyenza kuti akuganizirabe zawo amene watisiya maganizo ake kuti akadakhalapo akanena kuti ndiye sankhe ndani iwo nanga kupwe kwa mapanga chani amayi kosalala chidwe awo ku UTM. So anasankha munthu amene kuti lo malemu amagwira ntchito. So amenewa tasapote pili kutsogolo tasapote ndi wa vice athu tasapote uyambira kuchipani kwawo kenako ena afetose tasapote kuti agwire bwino ntchito yawo imene president awasankhira wathandizayo kuyendetsa dziko lino. Chabwino zimene kuti president adusa nthawi yovuta kutayikidwa ndi vice president kutayikidwa ndi anthu 8 aja komanso posachedwapa tikukamba za mlangizi wawo Lucius Banda mwenso anali woyimba odziwika bwino kwambiri amathandiza president pa upangiri wa achinyamata ndi luso losiyanasiyana. Ndinkani yomvetsa chisoni. Yes. Ngati dziko tikukhuza imfa imeneyi Timothy ukamba kuzotani. Hayi nzovuta de kumvetsa kumabe gunake ndi mtsogoleri amene ndithu iyeyo ukhulupirira kwambiri Mulungu ndipo kudzera mu Mulungu yemweyo apereka ndithu mayankho atitonthoza ngati Amalawi atonthoza president athu Dr. Chakwera komanso utatione kwambiri zona kuti amene sotantayayo analidi munthu amene apart from wakamba gawo la mayimbidwe analinso munthu amene ndithuso anali a freedom fighter pa nkhani ya ndale ndi munthu amenenso tinasanwale. Lucius Banda ndi amene wasiya maki yaikulu kwambiri pa kuno ku Malawi
nkhani amayimbidwe nkhani yokhaso an activist state komanso munthu amene anali freedom fighter chifukwa amatchulidwa kuti soldier komanso pomaliza penipeni ngati Amalawi pa nthawi ya mavuto ngati pamene tiyena kukhala anthu amene tiyena kukhala anthu ogwirizana chifukwa nafotokoza kale kuti mulungu tosefe ngati sidampemphe sinapange apply kuti atipatse moyo sitizampemphanso kuti moyo asauchotse tonani apapa tikadali munyengo tangoma zomene nyengo yolira apaso zotigwera izi ndi chifundo chokhachokhacho cha mulungu palibe amene akanati muna mulungu anatifunsa kuti kodi apa ndipange bwanji tena kuti ayi anthu awa musawatenge mulungu koma mwina ni munthu mmodzi yekha amene mu Bible mwina ena singathe kulitsata bwino ni munthu mmodzi yekha amene mulungu anafunsapo kumapanga negotiate mwina ablame kuzonkumbukira kuti apa pacha muno mulungu bwanji mungopanga zakuti kanali Yobu kaya uziti Yobu kamtani ndi amene anakhudi amene anganati bwanji mutango ndipasa amapanga negotiate koma mbado athu sitingathe kupanga negotiate ndi mulungu akakonza kuti tsiku la lero ndifune mtenga akateta amawatenga koma akatenga ife otsala tizikhabe tikumudalira mulungu yemweyo nkumamukhulupirira kuti ndithu atipatsa matonthozo ake koma ngati dziko tiyena kupita kutsogolo mati dziko litipita kutsogolo tiyena kukhala anthu oyanjana mu nthawi zonse. Chabwino Steve pamene tikupita kumapito Lucius Banda bambo unali mtunda andisizodabwitsa kuti ngakhale president anaonapo kanthu anadziwa kuti anyamata iwe tabwera umwina udzathandizire kuno kunikira kumbali ya chinyamata ndi nkhani ya luso amakhala ndi tinganoti amabweretsa nyimbo ya season iliyonse ngati uone ndithu amakhala very thematic he was revolutionary sana luja kuti amakonda mwina kapena kuti kudutsa mbali akafuna kunena amanena choyenera kunena andi panalibe nthawi yota poti ndili pa table tikudya limodzi ndiye kuti ayi awasindayankhula iyayi ali mboma adzudzula ngati pena sizikuita bwino iyayi apa zaenda moteri kaya ku DPP kaya ku UDF iyayi sizikulongosoka abwera kuyambira komwe even kuchokera ku mmene zimasintha ndale kuti ayi Malawi tsopano akuchoka ku ulamuliro wa chipani chimodzi kubwera zambiri nthawi imene mukhoza kuona kuti ayi ndithu adathandizira ndithu kuti ayi mphepo imene mayenda nthawi imeneja amayenda nayo limodzi now even achinyamata ambiri anali inspired kutengera ndi mmene amachitira soja wa amphawi tiye ndithu ngati pali kuponderezana kwa ufulu zimene zotiye ndisinthe zimene amalimbikitsa iye ndi choncho kuti ayi human rights zipita patsogolo ndale tiye ndale zathu zipita patsogolo osati ndale zoti zobwerera kumbuyo so ndi munthu amene ndithu Amalawi timulire komanso kumbali inayo kusangokhala kulira chabe ina I always believe kuti munthu ngati wabwera ndi kusiya mark ina yake yoonekera bwino inde chidzamusowa tikhala tikumulira koma chachikulu izikhala ngatinso mwayi okondwerera kuti tinadalitsika ndikuti tinali ndi munthu ngati ameneyo pakati pathu mzimu wake usemutendere. Tathokoza kwambiri Mr. Kasakula ndiye mukhala mukutsiriza zonse. Taluzaso Amalawi massive talent musical genius zaka zambirimbiri akuti sangalatsa akutilangiza akukhala kansala olangiza atsogoleri athu akuimba nyimbo zomenyera ufulu wa anthu osauka pa ground ifake amati soja iye amanena kuti anaimbaso nyimbo kuti ine nkadzafa chachikulu chimene fulo mzakambe kuti ndayesetsa kuyimira anthu osauka anthu ovutika amayi amasiye so a unique character amene chaona anatipatsa monga amene wanena Steve probably sinthawi youlira yayi probably nthawi yoti tipange celebrate chaona anatipatsa chauta walanda sitidzamuyiwala watisira nyimbo zambirimbiri zoti tizimbabe mpaka nakalekale watisira zambiri zimene amachita so we have lost a legend we have lost a maestro we have lost a genius probably tipangeti celebrate God gave us God has taken away ndifahamu ayi Amalawi kuti tinali ndi woimba ngati ameneyo sanali chabe woimba komanso a political activist komanso omenyera ufulu wa anthu human rights campaigner ena timati ndife ma human rights chani koma mwina timangofuna kuti tipeze bodyera kuti it's a source of living koma Lucius Banda zimaoneka kuti nzochokera mu mtima
zochokera mu mtima kumenyera ufulu wa anthu. So God gave us, God has taken, glory be to him. Ndipo mzimu wa Lucius Banda useni mutendere komanso tipepese banja kuti they should celebrate. God gave them a genius, a music genius. They should celebrate. They have lost, we have lost. I think now it's time to celebrate his life. Mungwanda basa, mungwanda ule moso kule kwa iye. Mwina ndisile pompo. Natukoza, ndiposo wakale pa mapirito, ndatukoza kuti munabwera program imeneyi, Mr. Sakula, Steve, komanso Timothy Kateta. Titsirize motero program yathu ya Timvetse, mujandanenera kuti program imeneyi timatambasula nkhani zomwe zikuchitika mdziko muno pogwiritsa ntchito anthu aluso losiyana-siyana kuti abwere namatambasula nkhanizo ndicho linga choti mapeto pake omwe mukutimvera pa MBC Radio 1 omwe mukutionera pa MBC Television komanso omwe mukutitsatira ma community radio stations mumvetsetse nkhani zomwe zikuchitika. Blessings Chereuka dzina langa mwakoma nonse.